Кӑшӑллӑ чир алхасма пуҫланӑранпа Чӑваш Енре 114 пин ытла ҫын чирленӗ. Вӗсенчен 13 пин те 600 ытларахӑшӗ ҫул ҫитмен ҫамрӑксем пулнине палӑртмалла. Эпидемиологи лару-тӑрӑвӗ Чӑваш Енре лайӑхланса пынине пӗлтерчӗ республикӑри сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Степанов. Ҫӗнӗ кӑшӑлвирус инфекцийӗ 2020 ҫулхи пуш уйӑхӗнче Чӑваш Енре анлӑ сарӑлма пуҫласан ӑна чарас тӗллевпе ятарлӑ йӗрке йышӑннӑччӗ. Регион, ҫӗршыв, тӗнче шайӗнче вӑл пысӑк улшӑнусем кӗртрӗ. Тӗрлӗ спорт мероприятине, форумсене куҫарма тивнӗ. Тӗрӗссипе, ковид-19 пурне те килте хупса лартрӗ. Маскӑпа, перчеткепе тата ытти сыхлӑх шӗвекӗпе усӑ курма хистерӗ. Ҫу уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче чрезвычайлӑ лару-тӑру комитечӗ ирттернӗ канашлура Пӗтӗм тӗнчери сывлӑх сыхлавӗн ертӳҫине ковид-19-па ҫыхӑннӑ чарусене пӑрахӑҫлама ыйтнӑ. Тедрос Гебрейесус Женевӑра ҫак сӗнӗве ырланине пӗлтернӗ. Ҫав вӑхӑтрах ку чир пирки пач манса каймаллине пӗлтермест тенӗ вӑл. Ҫавна кура Чӑваш Енӗн кӑшӑл чир сарӑлассипе кӗрешекен оперативлӑ штабра та регионти лару-тӑрӑва тимлӗ тишкерсе кӑшӑл чирпе ҫыхӑннӑ чарусене пӑрахӑҫлама йышӑнчӗҫ. Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлавӗн министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, юлашки 5 эрнере кӑшӑл чир ҫаклатнисен шучӗ 100 000 ҫынран 12 ҫын ҫеҫ. Стационарта пулӑшу илекенсем 22-н. Ҫавӑнпа та кӑшӑл чирпе аптранӑ йывӑр пациентсем валли халӗ республикипе 50 койка вырӑн ҫеҫ хӑвараҫҫӗ. Чӑваш Енре кӑшӑл чиртен 614 пин ҫын сыхлӑх шӗвекне шала яртарнӑ. Ҫавӑн пекех ҫул ҫитменнисем те вакцина тутарнӑ. Ун пеккисем 4 пин ача. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫин ҫумӗ Вера Головач ҫу уйӑхӗн 16-мӗшӗнчен кӑшӑл чир сарӑласран йышӑннӑ чарусене пӑрахӑҫлама юрать терӗ. Ҫав вӑхӑтрах грипп тата ытти инфекцирен вӑхӑтлӑ сыхлӑх шӗвекне ямалли пирки аса илтерчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Чӑваш Енӗн Сывлӑх министерствине малашне те ҫак чире тимлесе тӑма хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Борис Андреев.